E ora andiamo di Puzzorun di brutto, anzi vado subito nel server, anzi no, chiamo vai, chiamo direttamente Orannone, il che tu fai? Pronto, sto facendo il boss, Dio maledetto Come, da solo? Certo, cazzo me ne frega a me O come osi, eh, scusa Ma quello vecchio che... No, quello va bene per recuperare il maestro, caro allievo, che combini Cosa dice Agnese, potrei partecipare a Puzzorun come alleata? No, amore, non... Nanni, ma si fa come l'altra volta, no? Sì, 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 ti condivido, aspetta, ti invito un'altra Tanto ho visto che nei montaggi ti zoomavano, si vedeva anche abbastanza bene, quindi... Bene o sì O la Puzzorun è questa, cioè, non è che... Ma sì, mi porta un cazzo Vabbè, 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 vabbè Nanni, però non ci possiamo marciare così tanto, eh Ecco qua, clank, vai, entra Mi ripeto che c'hai tipo Spider-Man come... Lascia sta Spider-Man, eh Perfetto, ci siamo, ragazzi Allora, aspetta che toglie il porno e c'è il nannone Perché non smetti di masturbarti e inizi a scoparti i catalenghi disperate? Che bella la Puzzora, anche i ricordi Ah, per fare un recap dell'ultima volta, ragazzi Abbiamo ammassato Boss E poi io ho sbagliato a comprare un'arma Ah, sì, è vero Nanni sta provando a fare la bel vassettata di Puzzo Basta, finire il recap Ho finito il corso Io però adesso non so dove andare, caro amico Perché ho finito anche i proiettili Sicuramente, scegliamo i culi Cioè, il... La stata insieme Ah, forse devi comprare la chiave Ma io non mi... No, ora guardo, vai, tanto vado... Cazzo ti pare Vabbè Guardi che avevo fatto popò Vabbè, tanto vado da un occhio all'Ubert Grazie Kyler, grazie su unica Stemma del capocacciatore Chiave, cancello, piazza ratonda La gatte... Ahhhh Eh, quello Beh, l'avevo già detto io Non c'ho visione di questa sorpresa Eh, no, ma, sai La Puzzorun è anche stupore Poi Guarda che non va il controller e mi passeggia Dai, ma tu si gioca così Vabbè, ma scusa La Puzzorun è anche rilassamento Eh, ma non è rilassamento Perché muoio un'altra volta Sto cercando di capire se c'è qualche passaggio segreto Eccolo Allora, vediamo un po' I tetti di Mercuril Mamma mia, che ricordi Aspetta Allora Odeon del Puzzo Vediamo un po' Non si chiamava così Mostra C'è un simbolo segreto Lasciato da Prostel Il simbolo del sangue del pazzo Va bene Oddio Gianluca Grignani Sta arrivando Fai fermate Ora casco, guarda Ecco qua Bravo, Dario Aspetta, fammi fare un altro giro pesca Io voglio Ma per ampliare il pisello, Nanni, come si fa? Cosa vuol dire ampliare il pisello? Lo shop Ah, boh, che devo lo faccia da solo, sinceramente? No, regà, non mi sono ancora trasferito Ma non è ancora ufficiale Anzi, è molto più probabile che debba tornare a casa con i nonni Nonno Furio, nonno Furio Eh, nonna Lucia, nonno Beppe Tutti È Willy Wonka Sì, sì, li ho riuniti Fabio Cioccolata Aspetta, di qua ci sono altri mostri Corre, corre Cos'ha combinato? Cos'ha fatto? È sgusciato sotto, si è incastrato Fili Altra botta al controller che già funzionava bene Compro chiave Dai, compriamo chiave e andiamo direttamente sopra la torre Ormai ci siamo Ma sono qua, mi tocca far tutto il giro indietro Hai ragione, arrivo Perché c'è il coso, come si chiama? Ah, la Stradal, vabbè, quello lo so Aspetta, arrivo subito No, non è la Stradal Sono i ponteggi quelli da cui non puoi salire È vero Facciamo la chiave Presa Arrivo Io non voglio fare del 15 mila anime, come faccio? Devi far così Devi cercare la lampada Devi sapere sempre Cercano a via di sale Sali ancora a sottare, c'è la lampada Poi torni al vecchio arzoni del calciatobi Mi fa tutta la torre in giù Una cittadellina Vado e a posto Paura Eh, lo so È un po' rischioso E quello ho fatto io Ho perso tutto Ma te ce la farai Perché sei un grande Ci provo Ma È fatta È fatta, nani Eh Perché capisco che si apre la porta Sì, sì Si apre Bellissimo Allora ci devi fare un'oretta Perché? Eh, perché non ci aprò mai a far quel salto Ma va, va, va Allora ti faccio vedere Tu vai lì C'è il ponticello Tedi prendi la corsa sul ponticello E mirare alle corde Quello ammasso di corde dietro di te Che scendono Ovviamente Bravo Bravo Fatta Oddio, miracolo Ricarica la vita E poi buttati vicino alla porta Leggero, tranquillo A posto l'hai fatto Adesso Tocca andata alla cittadella Nannone Via Voglio provare a esplorarla Senza Morici Perché sennò diventa un casino Farete anche Chalice Dungeon Sì, sì ragazzi Dopo di questo abbiamo già annunciato Sekiro Ah sì Io non me lo ricordavo Io non gioco Sekiro Che paura L'ho già finito una volta Il gioco Non proprio Vabbè ma l'ultimo boss Eh, no È proprio il principio del Vabbè È finito In quartù lo sai No, no, no Proprio no Ti sto dietro a questa cosa Purtroppo Poi in quartù lo sai Ma che vuoi dire Sì, perché Hai visto l'ultimo boss Hai visto come funziona E tutto L'unica cosa che ti manca È star lì e provarci Fino a che non ci riesci Ma lo sai che ci riesci Ma che cazzo di discorso è Sì, ci sei sempre riuscito Quindi è semplicemente Un buttare via il tempo Per Ci sei sempre riuscito Il demone da fuori Io non so come cazzo hai fatto Abbastanza facilmente Però Mi casare talmente tanto Che pubblicare il video Su Facebook Pensate Peccato che Mi ha nacherato Facebook? Sì Ma schiva Dario Per la madonna Non è tu buttare A testa bassa Anche te ti sei buttato Un po' a testa bassa Oggi sei stato punito Vabbè, dai Ok, capo Cioè, che cosa Ti hai scaraventato nel puzzo? Otto fiale Per questa persona Nemmeno un boss No, da qui sono arrivato Niente Continua Beh, beh, se ci sta Aver esplorato E ucciso 180 nemici Per un antidote Buono C'è la porta anche, forse La parola chiave Ma troia Vabbè Aldo Oviv E' tornata a casa mamma Aldo? Stata qua due o tre giorni Vabbè E' fatta ripassar per bene La maialona Vabbè Madro, pozzo Sago e freddo, puzzo Eh, ci sta No, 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 no Mannaggia la No Ecco qua Porco Giuda Sei snervante, ragazzi Porco Giuda Se sto per tiltare malissimo, ragazzi Ma poi non Tutto buio Tutta la telecamera Gira su se stessa Tutti piccoli Stretti Oh Troppo aggressivo Mamma mia, ragazzi Mamma mia Fatemi sta zitto, va Io, zì Non so come fanno a trapassare I muri Cioè Dovrebbe essere quasi andata Quando prendi la spalla di Ludwig Queste saranno Sì, sì Mi fatti la prendo La spalla di Ludwig Aspetta, vecchia Un attimino Ma noi all'1.20 Guardare e giocare A un videogioco Dove non si capisce Una sega Eroi Eroi Penso che siano arti E poi Mi sembra abbastanza comprensibile Il gioco Ok Io Nanni credo di aver finito O sei una puzzoran? Prova a fare tipo An usare Guardi Boh Allora Adesso Siamo a puzzo Avete già detto Che avete già finito Il gioco anni fa? A parte che Sei uno snitch Vabbè Scusami E vado a farmare un attimo Le fiale Nanni Perché se no Ma da dove viene Il tuo prima missile? Da Piodorco Un altro giro Ho fatto Vai vai Tranquillo Non sono live Sono qua nel chilling Leggo la shot Fumo un Torbos Non c'ho fretta Sì Dopo me lo fumo Prima di giocare Fatto E partiamo Allora Nannone Vediamo se c'è Aspetta che io non me lo ricordo proprio Vai vai Catrida World No? Sì Vabbè Bellina anche la strada Rifasse e perdi Comunque mi piace Non c'è nessuno Eh sì sì Un po' Però se non altro Questi ti droppano Qualcosina Tipo le fiale Quindi Hai aperto? Sì Ti aspetto E non ti ricordi No Sicuramente no Ma di sicuro appena lo vedo Mi ricordo Forse era un omino Era un boss omino Ah No era il lupone Mi pare Lo currullava Cos'era? Non mi ricordo più Questa è la mamma Diciamo Un brucato Vedi? Si può provare anche a perriare Però volentieri Non l'ho mai fatto Mortto Perché si illumina? Non mi ricordo niente Beh Nanni La stai distruggendo Ok io ci provo ma No No Non mi ha fatto il perri Godo Bravo Nanni Ok è andato Va bene Nanni Me lo ricordavo più Io me lo ricordavo di Ma scusate Ma questa Non pregava Tipo che si recuperava la vita Sono messi ma Gli abbiamo dato il tempo Non mi sbaglio io La mannaia fa 20% danno in più contro le beve Ah forse per qui E ora noi sappiamo la password Tutto a posto In questa chiesa Tutti pazzi sono in questa zoo Attacchiamo lo zoo No Willy pensa stia dormendo a cent'ore Ragazzi No Mi sa che dicevano a me Con lo zoo Ah zoo Ok Il flan e zoo No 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 Mette a giocare a Tarkovarena Con un bel giantazzo Vabbè abbiamo fatto un altro bossetto Abbiamo sparato Una bella area Che quella è un po' rognosa Dove si va a fare la strada sinistra La porta con la password Capì come si apre la porta Ancima la torre Tre strade Mamma mia Bene ragazzi Buonanotte